C'est un petit pays qui se cache parmi ses bois et ses collines. Il est paisible. Il va sa vie sans se presser sous ses noyers. Il a de beaux vergers et de beaux champs de blé, des champs de trèfle et de luzerne, roses et jaunes dans les prés, par grands carrés mal arrangés. Il monte vers les bois, il s'abandonne aux pentes vers les vallons étroits où coulent des ruisseaux, et la nuit, leurs musiques d'eau sont là, comme un autre silence. Son ciel est dans les yeux de ses femmes, la voix des fontaines dans leur voix. On garde de sa terre aux gros souliers qu'on a pour s'en aller dans la campagne. On s'égare aux sentiers qui ne vont nulle part. Et d'où le lac paraît, la montagne, les neiges et le miroitement des vagues. Et quand on s'en revient, le village est blotti autour de son église, parmi l'espace d'ombre où hésite et retombe la cloche inquiète du couvre-feu.